Biar kagak stres. Yo deh, nonton ya. Puasa udah 11 hari nih jalan. Di rumah belum ada apa-apa. Si Ajang udah minta baju aja. Ibunya juga kebetulan di Arab belum ngirim-ngirim ini. Pusing nih gua lagi ini mau lebaran gini. Gimana caranya ya? Cari duit. Sebagai RT susah jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, beneran nih Pak RT di sini. Ada perlu apa Pak RW ini? Nah, ini kita mau buka bersama di kantor RT besok. Ya. Ini ada uang 2 juta nih. Nanti lu beliin takjil dah, pokoknya gua nggak mau tahu dah. Yang penting beres buat besok. Nih 2 juta nih. Buat buka bersama. Iya, gua nih kurang. Di lingkungan. Ya, di kantor RW. Ini Ya. kalau bisa Pak RW duit berapa 2 juta? 2 juta. Kalau bisa tambahin dong Pak RW, kan warga kita banyak di sini, lingkungan sini. 500 lagi deh Pak RW. Ya, 500 lagi deh. Warganya kita banyak. ya udah tuh, tambahin dah tuh. Tapi Nah. yang benar ya, Kalau begini kan pokoknya Cukup, Pak ya. RW taunya beres. Iya Pak RW. Ya, jangan sampai bikin malu. Nanti begitu orang banyak ada datang, makanan belum ada, kecewa Pak RW. Beres Pak RW nanti. Jangan sampai kecewa. Yang penting semua warga yang datang kebagian. Iya. Kita rencanakan yang rapi, yang matang ya. Jangan Beres. sampai lupa udah. Beres ada uang Ya. pokoknya beres besok Pak RW. Ya, ya. Saya atur. Assalamualaikum. Terima kasih banyak nih. Wah, kebetulan nih rezeki nggak kemana nih. Di sini aja dapat duit gua. Pak RW kasih 2,5 juta. Besok gua belanjain aja 2 juta. Kan beres urusan. Masih, tapi gua sebagai RT ngapain gua susah-susah nyari-nyari takjil. Lebih baik gua suruh orang nih. Gua cari siapa ya di sini? Emang rezeki gak kemana? Gua nongkrong di pos aja, ada yang nganterin duit. Alhamdulillah. Tapi gue sebagai RT, kenapa gue disuruh-suruh nyari takjil? Mending gue suruh nyari si Doer kalau begini ya. Doer kemana ya? Doer, sini lo. Gue perlu nih sama lo. RT nih. Ya sini lo, duduk lo. Dari mana lo? Tunggu, saya matiin dulu. Main HP mulu lo. Isep saya mau gini. Ini ada tugas buat lo. Tugas apaan? Buat suruh Pak RW, Hah? suruh bikin takjil yang banyak buat warga buka bersama di lingkungan RT 03. Bener nih. Iya, gua dikasih uang sama Pak RW. Nih, Iya, duitnya. duitnya. Cuman gua kasih lo deh 2 juta buat belanja ya. Jadi urusan lo deh takjil mah. Masa gua RT suruh ngurus-ngurusin takjil? Jadi gue belanjain nih. Lu belanjain aja nih gua kasih 2 juta. Kapan, Mbak? Pokoknya urusannya buat buka bersama, namanya juga makanan banyak di situ. Pokoknya Pokoknya saya lu ingat belanjain ya. deh, ya lu atur. Iya. Nih, gua dikasih 2 juta tuh, 2,5 juta. Ini 500 buat kas. Jadi kemarin 2 juta ke saya. Lu kalau mau, lu ambil aja situ 50 buat lu jatah. Iya. Ini 500 buat angkas, biasa angkas mah, buat Jadi RT. buat sayanya nih ngambil dari sini. Ambil dari situ aja. Iya. Itu juga lebihnya masih banyak, lu belanjain dah. Cukup. Udah, desain dari Iya, sekarang. bisa dari sekarang. Nggak enak kalau datang ke RW ini. Iya. Pokoknya secukupnya ya. Pokoknya secukupnya. Ya, atur yang beres. Buat bukber di Sukamakmur. Sukamakmur. Lingkungan kita. Oke. Udah, jalan lu. Siap. Cari buat buka bersama besok. Siap, RT. Kalau begini kan, gua kagak capek-capek nyari takjil. Gua suruh aja si Doer. Keuntungan gua udah pegang 500. Terserah si Doer dah, dia mau belanjain berapa tuh. Udah kalau gini, gua mau jalan dulu lah. Lumayan. Ada tambahan gua buat ngopi ntar malam. Tapi dulu nih. Masa iya gua yang belanjain? Bisa jatuh harga diri gua. Gua kan yang megang kampung sini. Ah, mending caranya RT gua pakai. Sebelum gua ketemu orang yang bakal gua suruh, mending gua pisahin dulu. Emang lu doang tuh yang punya cara begitu. Yan. Assalamualaikum, Bu Ustazah. Waalaikumsalam. Bapak mau kemana? Saya mau ke kantor RW. Bu Ustazah mau ngajar di mana? Bus aja. Dewi nih tuh. Astagfirullahaladzim. Emang Pak RW nggak ngenalin apa? Cakep ini pakai beginian dari dulu atau pakai gini? Kan sekarang bulan Ramadan, kita harus tertutup. Masa ngablak-ngablak mulu, Pak RW? Iya. Bagus kalau Pak RW begini mau ya. kemana ngomong-ngomong? Pak RW mau ngajak buka bersama Di mana? besok di Di mana? kantor RW lah. Oh, di kantor RW. Pak RW udah kasih 2,5 juta Wow, sama istimewa. Pak RT. Nanti ajak temen-temen deh ya. Oke deh, Besok. siap deh, Pak. Jangan lupa. Heeh. Jam berapa tuh kira-kira? Ya biasa jam 5. Oke, Ya. siap. Kumpulnya jam 5 ya. Ya, Pak RT udah belanja apa baik dia belanjain dah tuh. Oke, siap. 2,5 juta siap. banyak. Oke. Udah, Assalamualaikum ya. Pak RW, saya ke sana dulu. Yuk, salam. Berapa nih ya? Tadi pagi masih lama lihat. Baru jam 4 ini. Ada lapar ini. Boleh nggak ya? Namanya tugas negara kita buka duluan. Bang Hansip. Waduh, agak Lagi ngapain? Ini aja lihat jam. Iya, saya berarti lagi ngeliat HP aja tuh, ngeliatin jam jadinya. Iya. Lah ngapain? Buka, buka. Pak RW gua melewat. Masih nangis. Ngomong-ngomongin buka, ya. Udah ada duit buat buka? Belum ada ini, justru saya nungguin Pak RW yang lewat ini. Mau? Mau? Mau, ada. Ada sama saya. Beneran nih, Bang. Nih. Nah, Tar Ini dulu. apa ini? Aduh, Oke. masa enak banget langsung abang ambil. Ada syaratnya. Oh, Nah, syaratnya apa ini? nih. Bang Hansip, Ya. kudu beliin apa-apa yang ada buat bukber Oh, iya. ya, gorengan, es, segala macam ya. Karena Pak RW ngadain bukber di kantor RW-nya Waduh. ya. Pak RW nggak bilang-bilang sama Hansip. Nggak tahu deh, itu mau urusan Pak RW. Pokoknya ini saya ngasih tugas buat Bang Hansip ya. Berapa itu? Ya, urusan itu mah nggak perlu tahu, Bang Hansip nih ya. Ya. Nah, ini kan tadi sudah janjiin, ya kan? Iya, Buat iya. buka puasa Bang Hansip. Sisain dulu berarti ya? Sisain udah. Bener, Ya. buat rokok. Nah, Ini penting. bener. Nah, jadi ini buat beli tajil semua Beli nih. tajil semuanya, gorengan apa segala macem. Ya, Pak RW mau ngadain bukber di kantor RW. Ya. Mana ini, harus cepet, kita mesti cari orang kayak ini. Wah, itu urusan Bang Hansip dah. Ya, nih saya berangkat dulu. Iya. Ya. Oke, Oke, terima kasih. Ya, sama-sama, ntar kita Yuk. cari orang lagi kayaknya. Gimana sih, bukan disuruh beli tajil. Mana tajil ya? Assalamualaikum, Pak Edon. Waalaikumsalam. Eh, Pak RW. Waduh, bagus nih pohon kembang lagi Iya, Pak dirapi-rapihin. RW, sambil nunggu beduk maghrib nih. Oh, Iseng-iseng daripada Iya. mana sana kemari. Ada apa, Pak RW? Besok jangan lupa datang ke acara buka bersama di kantor Pak RW. Oh, di kantor Pak Ya. RW besok ya. Ya, jangan lupa ajak Iya, Pak RW. teman-teman. Sebab itu saya udah kasih Pak RT 2,5 juta untuk beli takjil. Menunya 2,5 juta. Iya, Nih, karena waduh ini ya, rupanya. Bisa jadi ya. Boleh, boleh, Pak RW, besok ya. Jangan lupa Saya ajak besok. teman-teman ya. Ya, ajak teman-teman. Boleh, boleh, Pak RW. Jangan lupa, Pak Edon, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Pak RW ngajakin buka puasa bersama besok. Baru kali ini nih Pak RW ngadain buka bersama. 2,5 juta lagi. Waduh, pasti menunya mewah ini. Aduh, ada takjil nih, pasti ada kolak nih, kesayangan saya nih. Udah, ikut aja ngajak teman-teman yang besok deh. Eh, udah nyiapin apa lu, Pok? Buat buka? Biasa, gue mah ya lontong, bakwan. Emang itu doang yang enak dah, buka puasa pakai lontong, bakwan. Iya mah, itu doang. Eh, mau tuh aja. Eh, sembarangan lu manggil gua. Biar simpel, biar nggak ribet manggilnya. Oh, Ada apa, Bang Sip? Ini mau nyari takjil buat buka bersama Pak RW. Gimana kira-kira yang ada kok? Di mana ya, Po ya? Oh iya, di mana ya? Di sono kali ya? Ada tukang tajil. Ini saya udah dikasih habis. modal ini sama Pak RW 1 juta, suruh nyari banget. takjil. Mantep banget tuh. Gimana yang ada ya? Coba kita cari aja carinya. dah, Bang Sip. Sebelah sono kali ada. Coba lihat dah, di sini udah habis tuh. Udah nggak ada. Nggak ada. Bingung kita juga. Masa asik cewek nyari tajil? Oh, kalau nggak tahu mah, saya nyari tempat yang lain aja dah, ya. Emang ada kita, udah dia tahu keliling-keliling sono. Iya, salah itu. Harusnya dia yang tahu tuh. Langsung mana-mana. Temen nih. Sering-sering aja kayak begini. Hitung lagi dah. Assalamualaikum, Bang Doer. Waalaikumsalam. Waduh, hebat banget, banyak duit banyak. Oh iya dong. Namanya juga bulan Ramadan, Pak RW. Penuh berkah, ya kan? Iya. Kebetulan saya habis dapat objekan dari Pak RT. Oh, Pak RT mungkin objekannya meletup kali ya. Bisa jadi. Ini tuh iya tuh. Lumayan. Bagus dah, Wer, kalau gitu mah. Rezeki lu bagus. Sering-sering aja lu deket sama Pak RT dulu. Siapa tahu ada lagi keuntungan-keuntungan dari lainnya. Ini juga mendadak Pak RW. Untungnya gede lagi. Makanya saya ambil nih objekan. Ya udah tuh duit sedekahin sama anak yatim, bagi-bagi mumpung lagi bulan puasa nih. Banyak pahalanya. Siap, Pak RW. Ya. Tapi jangan lupa Hah? besok ikut buka bersama di kantor RW ya. Pak RW ngadain? Ya. Pak RW tungguin. Siap. Dulu dulu Pak RW. Ya. Pak RW pakai yatim kan ya? Itu. Pak RW. Nanti Udah banyak banget nih buat ngopi Oh, iya. mah. Udah itu buat ya udah, terima kasih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan. Teh, takjil jam berapa datangnya ini? Udah sore nih, udah habis asar. Masalah takjil itu kan gede biayanya, kemarin saya kasih 2,5. Tenang aja Pak RW, masalah takjil saya udah siapkan. Nanti si Doer yang ngirim. Saya udah serahin sama si Doer semua itu urusannya. Nah, gimana ceritanya pakai diserahin sama orang lain? Saya kan sibuk Pak RW. Kemarin disuruh kelurahan ngurusin itu buat zakat. Oh begitu. Iya, makanya saya serahin sama si Doer semuanya. Ya udah, gimana tuh Doer? Begini Pak RW. Kalau yang namanya ngadain buka puasa bersama mah ya, yang pertama tuh kudu kumpul dulu nih semua orang, ya kan RW. Nah, terus lagi, nah, kudu nunggu maghrib dulu. Betul gak? Betul, Wer, betul, Iya Wer. gitu Pak RW. Ya tapi persiapan harus sudah ada ini. Ini baru air doang. Udah siap kan, Wer? Takjil. Kan sih Pak RW, RT itu dananya saya serahin ke Bang Usup Ansip. Jadi dia nanti yang bakal nganterin takjilnya kemari gitu Pak RW. Lah coba itu. RW, ini ngomong-ngomong anak-anak disuruh ngumpul, kebagian nggak nih takjilnya? Kebagian jam. Soalnya Pak RW kasih Pak RT 2,5 itu pasti kebagian semua dah. Pak RW, takjilnya boleh dibawa pulang nggak buat mas saya 2 biji? Nah itu boleh ya. Pak RT, saya minta yang bertanya aja, jangan takjilnya. Enak aja, minta sama Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nih, Bang Eron. RT, Pak RW. Bang Doel, Pak teman-teman nih, ya. Gimana duduknya nih ya? Kok sepi-sepi aja, masih ada belum ada yang lain-lainnya? Belum ini lagi nunggu. Nunggu udah angkat-angkatin nih, pasti banyak lah. Ansip, Ansip yang ngirim. Ngirim. Udah tugaskan dia. Ya, pasti banyak lah, pasti takut dia. Wah, ini berkah lah nanti. Orang 2,5 juta biayanya. Warga juga kan belum datang semua Pak Iya, Edon. iya, Mereka belum pada kumpul. Ya, pasti bentar lagi pas buka pasti datang semua ini. Mau duduk maghrib nih. Buka puasanya belum datang juga. Sabar Bang Edon. Ntar gua datang. Assalamualaikum, Pak RW. Waalaikumsalam. Ini pesanan dari mak saya. Lah, Katanya Tong. mau puasa. Buka puasa bersama. Nah, Tong. Lu ngapain bawa gorengan segala macem tuh? Kata mak saya ini dari pesanan Bang Usup. Yaudah ya. Ya. Waalaikumsalam. Bang Boer, gimana nih 2,5 juta ini saya kasih sama Pak RT dulu. 2,5 juta, Pak RW. Lah iya. Loh, Pak RT ngasih ke saya cuma 2 juta sih. 2 juta nggak segini amat, 2 juta banyak. Jangan-jangan nyampainya ke anjing kocok nggak 2 juta, Doer. Potong lagi. Bisa itu. Iya juga sih, Pak Edon, Pak RW, saya ngasih Bang Usup cuma 1 juta. Wah, kita cuma 1 juta. Berarti pada nyari untung nih Ucok gua. bukan untung dong, Ucok kalian masuk-masuk gini. Kolaknya mana? Wah, gimana nih Pak RW? Wah, Gimana? anak-anak udah gak sabar rupanya. Lapar nih. Ya udah. Ayo kita ngumpul yuk. Ya Pak RW, saya sama Doer berdua siap menerima hukuman dari Pak RW dah. Kudu itu. Harus. Siap Pak RW. Tiga banget dah, kabur ninggalin gua. Jadi gua yang ketumpuan. Pada disuruh ngitungin daun sampai 2,5 juta. 501, 505, 500. Aduh, salah kan gua masih banyak lama ini pada.